Diphu along kechengsi angdeng Lumbajong Block Mondol Mohila Morcha amei kepadopon. KADCC asai hem Diphu along KADCC lapen WKADCC amei kimi atum aphan kangthum karni lapen karcho asai kedeng. Hanjanglangso along ihum a-truck kevek abang bohor kangri ajok tovar pen angtan pasuichok. News Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo, non birta angton pen arju-ik tha. Lumbajong Block Mondol BJP Mohila Morcha ahin pen 2018 aningkan abaha Aru niphai 7 arni Diphu along kechengsi angdeng executive meeting kepadopon abirta KAT News Channel apherangke pen birta nangpale. Lumbajong Block Mondol BJP Mohila Morcha amaiphi Sika Hansepi pen kecharipon amei along kongchunbangpi Rani Timungpi pen mei kepha lamthe jaiponlo. Labangso amei along BJP EK ADC dunmeiphu Dhonsing Teron, kongchunbang Ajit Dey, chunbang Madhuram Lekthe, Mohila Morcha BJP EK ADC dunmeiphi atum Dipali Ingtipi, Aniti Kropi, kongchunbangpi Iris Beypi, ST Morcha pen dunmeiphi Roshmi Teronpi, dihin rimbang Binu Timungpi, Lumbajong Block Mondol Committee ahin pen meiphu Rajesh Hanse, kongchunbang Rupsing Hanse lapen Mohila Morcha BJP Diphu Town Mondol Committee amaiphi Ambika Hansepi atum chetongdun rinti. Labangso amei along kevangji Town Committee election lapen BJP party aputhaksi jasemet pen kachingvai asai padopon pusi birta ripdunlong. Karbi Anglong District Congress Committee asai hem Diphu along akimi Congress meiphu MP Biren Singh Engti lapen West Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu Sarthe Kramsa atum aphan karcho amei kepadopon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Karbi Anglong District Congress Committee asai hem Diphu along AICC amaiphu Rahul Gandhi ahin pen kangvaipon ateng pen KADCC amaiphu MP Biren Singh Engti lapen WKADCC amaiphu Sarthe Kramsa atum aphan Aru niphai 7 arni kangthum karni lapen karcho amei kepamanpon. KADCC dunmeiphu Pran Kumar Dutta kecharipon amei along MLA barim Bidya Sing Engleng, KAAC EM barim atum Ashok Teron, Bidya Sing Rongpi, Pradip Singnar, KAAC Deputy Chairman barim Surjya Rongphar lapen KADMCC amaiphi Kasang Terangpi atum chetongdun. যে আজি আমাৰ ধৰক কংগ্ৰেছৰ কাৰণে এটা বেয়া দিন, আজি বিজেপি শাসনত আছে, কিন্তু আমি যিটো দেখিছোঁ, বিজেপি যিটো শাসনত আছে, হ'লেও আমি দেখিছোঁ, কিন্তু বিজেপিৰ এই আমাৰ অসমত 2টা বছৰ হৈছে আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত এই 1টা বছৰ হ'বলৈ গৈ আছে। এই 1টা বছৰ, 2টা বছৰৰ মাজতে কিন্তু আমাৰ ৰাইজৰ বিজেপিৰ প্ৰতি বিতুষ্ট হৈছে। বিজেপিৰ কৰ্ম পদ্ধতি, বিজেপিসকলৰ আদৰ্শ, তেওঁলোকৰ কাম কৰা নিয়ম নীতি, তেওঁলোকৰ মনোভাৱ কিন্তু ৰাইজে এতিয়া বেয়া পাবলৈ আৰম্ভ কৰিছে। এইটো আমি সকলোৱে দেখি আছোঁ। Anparta Congress asongja Phuding Terang, CS Teron lapen Congress rat chari asong aphan ning kachethe ke-ongdung Congress klembangphu bangphi atum ta chetongdunsi akimi KADCC pen WKADCC amaiphu atum aphan manpeng pen karcho ajaimek mesen pen padopon. আগৰ লাষ্ট ইলেকশ্যনত আমাৰ মিনিষ্টাৰ, আধা লোৱা আহিব বা তিনিখন পৰিপূৰ্ণ হ'ব। তাতে যি নতুন নতুন যিবিলাক কথা আছে, ৰাইজে একদম লাভ কৰিব। ভালৰ কাৰণে তাৰমানে আমাৰ দুখীয়া ৰাইজক আমি ভোট দিব লাগিব। কাৰণ ইমান কষ্ট হৈছে এতিয়া, নাই চাকৰি, নাই বিল, নাই দোকান, সেইকাৰণে আৰু দামবিলাক প্ৰায় প্ৰায় ইমান কণ্ট্ৰল। তাৰ কাৰণে দুখীয়াবিলাক কমিছে, ধনীবিলাক বাঢ়িছে। তাৰ কাৰণে আমাৰ চৰকাৰ যদি হৈ যায় কেন্দ্ৰত, আমি এইবিলাক চব এইটো সমস্যা সমাধান কৰিব লাগিব। আৰু দলৰ নীতি নিয়মতে আমি চলিব লাগিব। তেওঁ যিহেতু এইটো নিজে ধৰে, তেওঁৰ কাৰণে বেলেগ নিয়ম নীতি নাথাকিব। West Karbi Anglong District Kolonga along Aru niphai 6 arni Karbi People's Liberation Tiger atum pen mei kepadopon abirta KAT News apherangke atum pen birta nangpale. Labangso amei along KPLT asong pen kepachinipon ateng ke KPLT asong pen kachekakdun abangphu atum lake Kanghon Milik, Ranam Lijang, Songriso Tungjang, Lotichari, Kangtang Bey, Joleng Ingleng, King Hevot, Kronjang lapen Sarmung Timung atum henlo. Lasi KPLT pen kekat bang throksi abangphu atum aphan pini pen anparke KPLT asong abangphu kalilo. Lapen alanglitum ajat ason akesung sita nelitum KPLT asong kerap lapen amen enlonglelo pusi pherangke atum pen pachini. Lapen non kedo-an abangphu atum sitame ansose song kapangtangji lapen netum akar-i lapen rat akemang Article 244A longnangji pusi pherangke atum aphan pachinithu. Pherangke atum birta kahumri dam ahut non kedo-an KPLT abangphutin sitame keklem kedam chingki chethan ahut ta ning isivet asonsi theklong lapen tovar damphri damphro ajo anerlo sitame ahokpet pen kaiketa do lapen dam aling sitame rat aphan kapasiksak ave. Nelitum KPLT ceasefire kelongcheng lake 2006 October 23, 8 January 2012 arni khei longri jutang kacheraikom lapen methang jokvan ajakong kachelongji aphan pusi KPLT asong amahang pathek ponlo. Song amahang thekdet pen ningkan throksi ingnam ajo dolo, kedo isek sitame Donri Kramsa lapen Vojaru aphong aphong song kethak akam keklem apotsi pini pen ke nelitum Donri Kramsa lapen Vojaru Hanjang along pen kachekak dunlo pusi rat aphan pachinilo. Athema rat akangchir mate rat akar-i chun chetik ke kachesong asai deng pon bom jilang. Bonsitame nelitum soluk sodak penle kachesong pon thekji, kachesong ponji kali. Monsam pensi nelitum chesong ponji. Pusi alanglitum, mane nelitum along KPLT ceasefire, bilateral ceasefire along pen nangkachekak dun alamthe kapeklang pon abangphu amen arju pon-ik denon, Ranam Lijang, Song Riso Tungjang, Lotichari Kangtang, Kangtang Bey, Juleng Ingleng, Kanghon Milik, King Herod Kronjang, an Sarmung Timung. Alanglitum henlo netum ceasefire along pen, mane bilateral ceasefire along pen nangdodundelo, Vojaru Hanjang lapen Donri Kramsa ceasefire along nangdodundelo pu abangphulo. Lasi sodak pen nelitum aphan, alanglitum aphan sodak pen nangri pi, nangri tarli pi nangji. Non malomso apor aphan dihina apharman birta mangji porik sina. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dina mo aphi puthot birta along vangthulo. Bokajan Police Station keparlo angkang Hanjanglangso along arni phai throksi arni adap porphai kre-isi apor malom ihum MN05C 2570 Dimapur pen Guwahati anatthu kedam bom ahut menmen tovar angtan pasui chok pusi pherangke Anand Terang pen birta nangpale. Birta kerepdun ahut kachinidun ateng ke truck a-driver abang horkangri kangkrang pensi kevek ajok kekhang un-edet pensi avive pasui phitlo. Kopai keme laso ahut monit atum ke thangtherang lapen tebok terai malom ta monit kavedet ajok kesung abang jokdunlo. Kachere nangji abang ke driver atum ke kangri kangkrang pen ke vekvedet nangji. Lasi lake aron tame karkanlo pusi adung arai kethekdun long atum ningje prai. Dhansiri Nepali Bosti along arni phai throk arni adap porphai kep ra chitim apor malom current ari keklo pen chainong jonni lapen bi jon thilot pusi KAT News along birta nangle. Dhansiri Nepali Bosti along current ari keklo pen chainong jonni lapen bi jon kethi. Tomon arve kethe kevangji angring longlok aphi ta current ari kangthanthe ajok chainong lapen bi thinangkoklo pusi Nepali Bosti amekar atum ningje rinti. Birta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, tumi thakme kurvangthu.